Noj qab nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no ces peb yuav mus nrwb noj nrwb haus pog tim hav dej na, tab tom npaj ntawd. Peb yuav caij lub tsheb xeeb no mus na, mus nuv ntses ua si, mus txhom ntses noj lam hlwb ua si na. Tsis paub tias puas muaj tsis muaj li tiam sis mas sawv daws mus coob coob peb ob peb kwv tij nkaus na, mus ua si seb tau li cas na. Nej ces caum peb mus saib seb no peb mus nrhiav noj nrhiav haus pog tim hav zoov na. Tseem tab tom npaj rau lub tsheb no, tseem tos ob tug tij laug tuaj thiab. Tos ob tug tij laug tuaj ces peb mam li mus na. Yuav cov npev ko Ntxawm Huas neb nqa npev puas ntau? Yog kaum tawm tug ko. Tsis no ces peb pab tuaj qhov mus coob tas tas, mus nuv ntses xwb. Npaum no nkaus na. Ob hnub no muaj muaj covid ces sawv daws sib tw mus nrhiav chaw nyob puag tim hav zoov xwb. Tuaj txij peb mus, puas tsawg leej thiab, 14 15 leej os. Coob tas tas. Mus nrhiav. Pais kiag na. Tab tom tawm ntawm tsev tuaj mus na. Tsoom me phooj ywg sawv daws, caum peb mus na seb ho lom zem npaum li cas na. Hauv no yog zos Phoo Ngas na, Ngas nyob hauv nroog Noom Hais na. Tuaj txog ntua ntawm ib nrab kev no na, tab tom muab ntsaum qaub coj mus nuv ntses na. Ub, saum no na, lub ko muaj hab os. Ntsaum pob saum no cov me nyuam ntsaum qaub na. Khiav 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 tsuag tsuag, ntsaum tom na. Peb tuaj txog ib nrab kev no na. Muab ob peb lub ze ntsaum qaub no coj mus thiaj li tau coj mus chob npev nuv ntses na. Ntsaum qaub coob tas tas, nce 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 kav hlaub. Ua nce puag saum no li yog, puag saum ntsej muag li. Kav liam ob yam. Ntsaum tom tas tas, ntsaum qaub muab luag cov me nyuam ces luag kawg xyuas hauj lwm yus xwb. Muab ua tis lees kas rau. Muab ntim kiag rau hnab yas muab zawm kiag rau ces thiaj li. Lub no ces tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus puag tim tej kwj deg kwj ha no xwb na. Txoj kev peb tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus phem npaum li no na, cov phooj cov ywg na. Hnub no lam tuaj mus npaum xab moom xwb na, tuaj coob li coob cov, ua laib tsis laib. Kev phem tag tag. Ua cas tseem luag ib tug xyoob thiab. Yog, luag coj mus ua qhaub npev na tus no na. Ua kev phem tag tag li yog. Peb li ntsaum qaub tseem tsis tau txaus na ces peb tuaj txog ntawm lawv lub qhaa nyuj no, tab tom los yuav los mus tshum cov tsev ntsaum qaub no. Ua dawb vog xwb yog. Tshum pob saum ntoo no na. Muab cov no tshum tau ces mam li coj mus tov cov txab zeb kaus ntawv kom nplaum nplaum ces mam li coj mus nuv ntses na. Cov no nws ho ntses ho nyiam noj dua nuv kab cua nab na. Muab kab cua nab chob coj mus nuv na. Coj los saib zaj puas laib ntau. Hauv no na, tus no na, ntsaum los coob ho qe los ntau thiab, daj vog no xwb. Qe cov dawb dawb hauv no na, qe ntau kawg thiab. Tsem koj tes tsho nkag pem. Qe dawb kawg na, ntau kawg na. Qab mus tsum lub pem. Pug pem, yog pem koj muaj thiab los? Tam no peb twb tuaj txog kiag qhov chaw nuv ntses na, tab tom yuav txiav cov pa npev no coj mus khi npev yuav nuv ntses na. Txiav no txiav xyoob puj tswm na cov no. Tsis yog xyoob txaij yom. Xyoob txaij na. Caum peb mus saib seb zoo cas na. Seb yuav muaj ntses los tsis muaj na nag hmo. Ces yawg kwv no lawv tuaj lawm tias kuj laib me ntsis thiab. Hnub no peb rov qab tuaj dua no ces tab tom muaj covid ces tuaj khiav nkaum pob tim hav zoov no na. Tam sim no nyob rau Noo Hais kuj muaj covid kawg thiab na. Nuv ntses hauv no na, thauj dub dub pob tom no na. Dub dub nyob sab pem no, dub nyob qhov no, kiag tau ntsis ntiv tes no. Nuv hnub tsis mag ntses. Zov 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 ib hnub no tau peb plaub tug nyuag luaj ntiv tes xwb na. Dej kuj ntxim muaj ntses nag hmo lawv tuaj nuv, lawv kuj tias mag kawg thiab no tab sis mas xyov ua cas hnub no tuaj nuv zoo tsis mag na. Ces ib pliag tsaus ntuj kom seb nws puas mag na. Ces no tav su kub dhau ces ntshe tsis tau tuaj noj. Hnub no ib tav su no tau ob peb nyuag tug no xwb. Saib soj, tau li no xwb, peb 14 15 leeg, tau puas txaus peb noj su thiab, nyaj yuav txaus thiab yom. Rau kua kom ntau ntau rau kom nim xwb. Cov no yog tus kwv no ib leeg nuv mag nkaus xwb, peb ces nuv cov luaj ntiv tes ntiv taw xwb. Tab tom yuav rauv taw qhov no hau ntses noj na. 14 15 leeg lub lauj kaub no xwb xyov puas txaus peb noj. Kuv moog ntshe kua ntshe yuav du lug ntag na. Teb pab tshaib tshaib plab, los ib txhia tseem tshuav ib txhia. Pw pawg lug no xwb plab ces npau qis qus xwb. Tshaib dhau, tshuav ib txhia cov nram hav dej cov nrad cov thev thev na. Ho peb cov tsis thev ces peb los tas, tsis no twb yog 3 moos tawm na. Tseem tsis tau noj su kiag li. Tab tom cuab lauj kaub hau ntses no xwb. Ntses yog tab sis mas thaum kawg peb noj cov ham ntab les no xwb. Tuaj cuab ntses tim kwj ha tiam sis thaum kawg ho noj ntses tom thab les. Los nrog peb noj mov hnub no, xa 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 ib hnub no, tshiab plab tas tas li lawm. Tiam sis mas tuaj lam hlwb tuaj, tim tej hav zoov no ces noj mov qab kawg nkaus na. Peb cov zaub, tais no yog ntses hau, noj ntses, noj poom ntses tib si, txiv tsawb tib si. Tshaib tas tas li lawm tsis no. Cov no ces twb tsis nco qab hu kuv mus nrog lawv noj li lawm. Tsis no peb twb noj mov tsau tas zom zaws lawm, sawv twb npaj mus khawb kab thiab ib txhia twb yuav rov qab mus nuv ntses dua. Ua tsau tas tas li tsis no. Tshuav ob tug tub hluas no tseem tsis tau tsau. Tab tom noj mov tsau zom zaws. Kuv ces tsau dhau ces sawv tsis tau ces nyob ib pliag lawv mus ib pliag tso mam mus lauj. Tsis no ces peb nuv ntses ib hnub tsaus ntuj kiag na. Tsaus ntuj sawv daws npaj los mus rau ntawm tsheb no ces yuav rov qab mus tsev na. Tsis no ces lub hnub twb poob pob tim npoo roob lawm. Tsoom phooj tsoom ywg tag nrho txhua leej txhua tus, nyob rau clip video no ces peb los sib ntsib txij li no xwb es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm clip video na. Thaum kawg no kuj thov foom lus zoo rau tsoom saib txhua leej txhua tus kom ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau dab tsi kom tau dab tsi na.